Tēnā koutou. Tuatahi ake, ko te pātai, he aha ngā take matua e matapakitia ana e te tira hākinakina Māori i ēnei rā? Ka mutu, he aha ngā kaupapa matua e hāngai ana ki a Ngāti Whakangungu Tinana, Ngāti Whakapakiri Tinana, Whakaora Tinana? E Tipene. Ina noa atu te maha o ngā horopaki o tēnei mea te hākinakina ki a mātou, o ngā ratonga hauora Māori e whakatairanga ana i ngā āhuatanga o te hākinakina. He kaupapa, ehara i te mea he hou, engari he mea e whakarauorangia ana e mātou. Ko te whakamahi anō i ngā whakapapa, i ngā pūrākau, i ngā kōrero o nehe, ki te whakarauora anō i ngā tinana o ngā tāngata. E mea ana i tēnei kaupapa ko te atuatanga, ko te tupuatanga, ko te kaitiakitanga. Rā, he titiro ake ki ngā āhuatanga o ō tātou atua, o ō tātou tupuna o nehe, ka whakamahia i ngā tauira i waihotia mai, i waiho mai e rātou, hei Ā, ki te kimi anō i ngā whakautu, ā, i te mea kua roa tātou e noho ana i te pūnaha Pākehā, i te pūnaha kore Māori nei, ana, he aha te aha? Kāre anō kia kite he paku hua. Nā reira, kei te, kei te titiro anō i roto i a tātou anō, ā, kei reira anō ngā whakautu, ā, ki te whakapakari anō i ngā tinana, ki te taha anō ki te kai hoki, ā, he kaupapa e whakahaerengia e tōku tuakana i tō mātou, ā, Tumu Whakarae o Te Papa Tākaro o Te Arawa, ana, he kai Māori anake taku kai. ā, ko ngā kai o te moana, ko ngā kai o te ngahere, ā, ko ngā kai anō hoki o te rangi. Nā tēnā, ā, ko tōna 40 kirokaramu ko ngā hua mai i te tau kotahi, ā, me te aha anō hoki, kāre i āta aro ki te whakapakari i tōna tinana, ko te āta aro noa ki ngā kai e kīia nei i kainga e ō tātou tūpuna, ka tahi, ā, nā tērā ka, ka hua mai anō, ā, ko ngā painga katoa, ā-tinana, ā-wairua, ā-hinengaro hoki. Tēnā koe Titi. Hei tāpiri anō ki tērā, ko tētahi o ngā whakaaro i puta i a tātou, ki te tirohanga ake ki ngā rā o mua, ki ō mātou tūpuna rātou mā i noho i mua i te tae mai o Kapene Kuki mā, i tō rātou kitenga atu i te hunga Māori mō te wā tuatahi, I kite atu i te kaha o te tū, te pai o te hanga o te tinana, te pai katoa ngā niho me ngā āhua o te mata. Engari, whai muri mai i te taenga mai a tauiwi mā, i tīnihia ngā kai, i tīnihia ngā wā, ngā āhuatanga noho, ngā tikanga noho, kātahi paruparu katoa ngā niho. Momona haere te tinana, ā, pēnā tonu ana ngā mahi i ēnei rā. Engari, tino kitea e te hapori ināianei, te hunga mate hukahuka, mate puku, puku, aua tūmomo āhuatanga. Nō reira, mō tātou, he tirohia ki, ki a rātou mā i tū rangatira, ō mātou tūpuna i tū kaha, he aha ngā mea i whai e rātou, he aha ngā āhuatanga, he aha ngā kai, he aha ngā mea i tino kaha rātou ki te whai hei puawai i taua rangatiratanga o te tinana. Mā reira pea tātou e whai ngā, ngā āhuatanga hei, hei puta ki te hāpori, hei, hei whainga mā rātou. Ehara noa i te, i te kai mō te kai, mōhio ana tātou hei tauira ana ko te kūmara i heke i ngā atua, ana he, he piringa anō tā, tā mātou ki te atua. Ā, he aha te piringa o te makina, mā Makitāna? Ā, kāre e kite. Me aua tūmomo āhuatanga hoki. Ā, nō reira he, he, e tika ana tāna, ā, ehara i te whakaaro hou, ā, he whakaaro mai rā anō, he whakaaro tawhito hei hoki mā tātou hei tironga, ā, hei haere whakamua. Tēnā Lyndon, nā, he pēwhea ngā, he aha ngā mea e kitea ana e koutou i Waitākere rā? He ōrite ki, ki roto o Te Arawa? Tautoko ngā kōrero o te tukanga nei a Tipene, he ara noa atu ngā momo horopaki o te kupu nei a te hākinakina. Tō mātou e kite nei i, i Waitākere, e, e, o, o tātou nei taiohi Māori, o tātou nei pakeke, Māori e kaha te, te tākaro i ngā momo hākinakina, ā, pērā i te netipōro, i te whutupōro, i te pāpōro, ā, wera momo. Engari ko te, ko te, tētahi me i pā mai ki ahau pea ko te, ko te nuinga o ērā o ngā hākinakina ko te, ko te aronga nui ki te wikitōria, ā, ko Mahue ki te taha, te taha ki te whanaungatanga, ā, me, me wērā atu āhuatanga ka pā mai ki a, ki a tātou te iwi Māori. Ā, nō reira, pea, e tika ana te kōrero nei, ā, te parata nei kia, kia hoki, kia hoki muri pea, titiro ki muri, ā, kia, kia kite i wētahi o ngā hākinakina, ā, o ngā wā o mua, kia, kia whakaora mai anō, ā, e, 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 e tāpiri nei, ā, o tātou nei, ā, reo, ā, o tātou nei tikanga, ā, me rā atu āhuatanga, nō reira, ā, āe, e, e, e āhua ōrite ana engari he rerekē anō, ā, nā te mea kei, kei Tāmaki nei e noho nei, ā, te nui o ngā, ngā momo iwi, ā, me kī, nō reira, he re, he rerekē tērā, ā, engari, ā, ka mahi tonu mātou i raro i te kaupapa, ā, ki te whakaora i ngā, i ngā momo tākaro Māori. I runga i tērā whakaaro, mehemea e, e kite atu ana, ā, tēnei āhuatanga o te hoki ki ngērā āhuatanga o uki, e whakaora i te tinana. Ana, e puta ana tēnei āhuatanga, ā, he aha ō koutou whakaaro mō te kaha whakaora o ngērā hākinakina, ā, Māori ōu? E pēnei ana mehemea ka tuku te pātai ki a kōrua, Tamatereroa, Karetai, ā, i tākaro koutou i ngērā momo kēmu pēnei nā i te kī-ō-rahi, i te waka-angi, i ērā momo mea, i a koutou i ngā, te kura tuarua? Ā, e tautoko katoa ana i ngā kōrero kua whakawhārikihia. Ā, me te mea anō ki a au i te kura, te wharekura o Rākaumanga, ā, ko tā mātou tino kēmu, ā, ko te Kiorahi. Ā, e rongonui ana a Rākaumanga i tēnei wā ki te, ki ngā mahi Kiorahi, ki taku mōhio. Ā, ā, ko te tikanga, ko te tino tikanga o tērā kēmu, Kia whakahokia mai, e kī nei e Lyndon, kia whakahoki mai te reo me ngā tikanga ki roto i ngā mahi hākinakina. Te nuinga o mātou o Rāhui Pōkeka e kaha tākaro ana i te whutupōro rīki, i te aha noa i te netipōro, engari kua ngarongaro haere ngā tikanga ā-reo ki roto i a tātou o te kura. Nō reira, kua āta whakahokia mai e ētahi o ngā kaiako pēnei i a Ora Kihi, ko ia anō te mātanga Māori mō te kapa Kiwi, ā, koia pea te take i hinga rātou i te whutupōro. Ā, anō tērā, anō tērā, ā, ā, e tika ana me kaha whakaū ki roto i ngā kura katoa, ā, ki au nei, ā, wērā tūmomo kēmu, ā, te kī-o-rahi, te whakaama, te aha noa, te aha noa, ā, me te mea anō hoki, āe, mā, mā konā pea e ora ai ērā tūmomo āhuatanga e whakakaha, e whakapiki ai te oranga o tō tātou reo me ngā tikanga. Pēhea koutou, Tipene, i te mea e mōhio ana au, ko Te Arawa, ko koutou tētehi e tino whakahaere ana i ērā momo whakataetae ki ō rātou? Ko, ko te mate kē kai te uruuru mai ngā waiaro me ngā āhuatanga tākaro o te hunga tākaro i ngā kēmu auraki. Reira, e tautoko ana i ngā kōrero rā, karekau he whanaungatanga, karekau he manaaki, karekau he whakanui i ō hoa kakari, ko te tākaro kia hemo tonu atu tō hoariri, ko koe a runga, ko ia ki raro. Reira, kai te, koina te, te mahi tino uaua ko te whai anō i ēnei momo tākaro, kia kaua noa te tangata e tākaro i te hākinakina Māori, engari kia tahuri tōna, tōna, ōna waiaro, ōna whakaaro, ki te ahurea Māori anō hoki, mēnā e mārama ana tātou ki tērā whakaaro. He uaua, he tino uaua tēnā i te mea, kua tāmia tātou e ngā kōrero o mua mai, o mua mai, me eke koe ki tētahi taumata, me toa i a koe te kēmu e kī ai koe he toa. Koina te wāhi tino raru nei tātou. Ā, hoi anō ko tāku, he iwi whakataetae tonu te iwi Māori. He hiahia tonu ki roto i te Māori kia tū ia ko ia te toa. Engari he āhuatanga nō rāwaho tēnā i ū mai ki a tātou, ka rau te tino mohe. I tua atu o te, o te whakaaro he taha o Tū, he taha o Rongo anō hoki, he kaha tātou ki te, ki te whakawhirinaki ake ki, ki te taha o Tū, me te aha hoki he uapare i, i te tika i runga anō i taku taha, taku kaha. aro atu ki taku taha tū. Nā reira, anei tētahi tauira, i a mātou i roto mai o Tūwharetoa, i roto mātou o Te Arawa me Whanganui i ngā whiringa whāiti mō te kiorahi nonoke, koira ehara i te mahi ripiripi i ngā taura, ko te, ko te nonoke, ko te rutu i te tangata. I au te pōro, i au te kī, ana i tō mai ki te whiwhi i tētahi tupu manawa, ko tētahi piro tēnā. Ana, i reira te tangata e haramai ana ki te rutu i a au. Ka tuku atu au i taku ringa ki tana kanohi, ka motukina tana ngutu, kua tata whati tana ihu, ka paho mai te toto i tana kanohi, engari i riro i a au te tuku manawa. Ana, ka hurō mai taku tīma. Engari ka āta whakaaro ahau ki tērā āhuatanga ōku, āe i toa i a mātou te kēmu, engari he kai hea te whakamana anō i te tangata. Kua, Kua whakaitingia tana mana e au i runga anō i taku kaha hiahia kia toa. He āhuatanga Māori tērā. Ko te pātai pea, ko te te rutu, te nonoku, mō te tikanga tūturu o te kēmu tērā? Nā, karekau. He mea, he mea tūturu. I te mea i mārama tonu ngā tāngata o mua, o tātou tūpuna ki ngā tikanga manaaki i te tangata. Nā reira, i mōhio rātou kia kaua e whē. Engari anō, ko ngā whakaaweawe a ngā kēmu rauraki i raru ai au ki te tahuri te whakamahi i tērā momo. Nā te rā i runga i o Hēmana te noho mātou i te kīwai. Ā, kāre au te mōhio mehemea ko au anahe, engari e taea ana e koutou te whakarāpopoto i tētehi whakamahuki he aha te kī ōrahi. I te mea, ā, taku rangona tuatahi, I tēnei kēmu, whakaaro, eh, ko, ko dodgeball kē tēnei, kua whakamāoritia a dodgeball. Kāre au te mōhio mehemea he tūturu, he kēmu tūturu tēnei, tūturu Māori nei. Ka whakapākehātia mai te kēmu ki Aorangi kia hua mai ko te dodgeball. Anei ngā mātanga, anei, anei ngā mātanga o tēnei kēmu e puta ana nei. Ah, tuatahi, nā, nā wai tēnā kēmu i whakaora ake? Taku nei, taku nei mōhio, ko tētahi, ko tētahi tangata e kaha nei te whakaora i ngā momo taonga tākaro, ko, ko Hākau, Hākau Brown, tērā. Arā noa atu ngā momo tāngata e kaha nei te whakaora i wera o ngā momo tākaro ā-rēhia, mahi ā-rēhia, taonga tākaro. Engari ko ia tētahi i tino puta te ihu ki tō mātou nei rōpū, ā, kāore i kore kei reira anō wētahi atu, pērā i a Ihirangi Heke, a Charles Orr, a Wera Momo. Ā, hoi anō, ki au nei, he uaua te kēmu o Te Kiorahi te whakamārama, engari pai ake kia haere tātou ki waho ki te tākaro. Kei reira, kei reira ka tino Kei reira tātou ka tino pā mai te, te rongo, te wairua o te kēmu. Engari, me kī, he rerekē te kēmu Kiorahi ki tā te pōro, ki tā te pāpōro, engari, nā te mea, ko te, ko te whīra he momo porohita, ana, ki reira ka kitea tātou i te momo āta āhuatanga whakaaro i, i, o ā tātou tūpuna, nē, ehara i te mea whakaaro tapawhā rātou. E toru ngā wāhanga ki te, ki te, ki te Kiorahi, engari me kī, he rerekē pea ngā momo ture kei tērā rohe, kei tērā rohe, engari, ā, nō reira, ehara i te mea mōku, i te mea, ā, anei te, te kī o rahi, mā tērā, mā tērā tō rātou ake whakamārama, ā, i te kēmu nei. Engari he whakamārama whānui nei. E rua ngā kapa. Āe. Kotahi te pō, ā, ko te mahi a tētehi, ā. E tango mai te, e tango mai tētahi. He aha te whāinga? Ko te whāinga kia, kia whiwhi piro. Kia eke te tangata. Engari he rerekē anō ngā mahi a ngā tīma e rua, e rua ngā haepapa a tētehi tīma i tētehi wā. Kei te whiwhi piro tētehi, ana, kei te kaupare anō i te mahi a tētehi atu. He rerekē ngā mahi a ngā tīma e rua. Ko ngā ingoa o te kēmu nei e aro atu ana ki a Matariki nei. Ko ngā, ko ngā ingoa katoa o ngā wāhanga o te whīra, ā, ko tērā hei tauira, whakatauira mai. E whitu ngā pou kai waho, ana, e tohu ana i ngā, ngā whetū a Matariki. Ngā whetū e whitu a Matariki. Ana, ko te ao, ko te, te roto, te ara, te kāra nui, te kāra whāiti, ā, wā. He whakapapa anō tō te kiorahi ki anei, he kōrero, he pakiwaitara anō nei. Ki ētehi he kōrero roa, he kōrero āhua wīwī wāwā i ētahi wā, ki taku mōhio nā te, nā te ringa a te Pākehā te tērā i waiho aua tūmomo āhuatanga, torutoru noa iho ngā āhuatanga o te kōrero kua mau i a tātou, nā tērā kua āhua Kāre au te tino mōhio pēhea te kaha o te kōrero, pēhea te kaha o ngā whakapapa, engari kei reira. Koira te rerekētanga i te kiorahi ki te netipōro, ki te whutupōro rīki, he whakapapa, he kōrero pūrākau, nui ake i te tākaro noa iho. Hei tāpiri ki a Tipene nei, ngā āhuatanga tākaro, Ka hoki te whakaaro ki ngā kōrero a Te Ahikaramu, Charles Royal, i raro i te whare tapere. Ka puta ngā āhuatanga hari, ngā āhuatanga koa, ngā kēmu, ngā tākaro, ngā waiata auau anō. I hua te kiorahi i ērā tūmomo āhuatanga, engari e tika ana a Tipene i tōna kī ko ngaro aua āhuatanga i tēnei o ngā mahi. Engari, nā tōna rahi ngā, ngā tau 10, 20 pea kua pahure, ā, kite whānuitia te kēmu nei ki Orahi, ki ngā kura Māori, ki ngā kura Pākehā, ā, puta noa i te motu, ā, ko, ko tō mātou kia mau tonu i taua āhuatanga Māori, kia, kia rangatira ia rohe i tōna ake wāhi, te mea kei ia rohe tōna ake whakapapa, ōna ake ture, Ki te haere mātou o Te Arawa ki roto o Waitākere, mā te mana o Waitākere mātou e whai. Ki te whai mai rātou ki roto o Rotorua, ka noho ki raro i te maru o Te Arawa. Nō reira, tērā anō tētahi o ngā āhuatanga uaua. Ko te kēmu ka tākarohia ki Rotorua, he rerekē ki a Ngāpuhi. Ki te tirohanga mai waho, he rerekē katoa te katoa. Ka pai, koira tētahi o ngā i kapo atu nei he whakapapa tō whakeo, koira te mea, he kōrero, he kōrero āna, e hāngai ana ki te katoa. Ko te kemu tētahi taha o ngā kōrero te wā, e hāngai ana ki tēnei mea e taea ai te tangi. Kore taea pea te whakaako i te kēmu, ā, ki te kore koe e whakamārama mai i wērā atu āhuatanga, pērā i te pūrākau, i wētahi tikanga, ka mahue ki te taha. Ā, me kī au nei ko tērā tētahi mea motuhake mō te, mō te kiorahi. Ā, kei reira hoki tētahi atu kaupapa he tikanga pērā o te te kiorahi ko te tatū. Ā, tērā, ā, ka kore e kite i wērā atu o ngā momo hākinakina, Ā, i te tīmatanga o te kēmu ka, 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 ka tūtaki ngā, ngā tīma e rua, ko tētahi ingoa o tētahi tīma ko te Taniwha, ko tētahi atu ko te Kioma. Ā, ka kōrero rātou e pā ana ki ngā momo whakahaerenga o te kēmu i mua i te tākaro, ā, pērā i, hei tauira ko tētahi, ā, kaupapa i roto i te kēmu ko wētahi kaitiaki, ā, i roto i te wāhi o te, te pāwero, ka tērā te wāhi i waenganui i te whīra, ā, kei reira tētahi toka, tētahi tupu, ā, ko rātou ngā kaitiaki o taua, o taua wāhi. Ā, ko tētahi, ka, ka, ka kōrero ngā tīma e rua, ā, pā ana ki tēnei kaupapa o Tatū, ka, ka kōrero, oh, hiahia, tokohia ngā, ngā tāngata e taea ana te noho i roto i te, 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 te wāhi i te pāwero, ka whiriwhiri kōrero rātou, ka mea atu, oh, rua, ka, ka kōrero pea tērā atu tīma, oh, toru pea, ā, ka, ka whakaae ngā taha e rua, oh, kia toru, āe, ka pai tēnā. Ā, kua tatū tērā, tērā āhua. Anō hoki ngā momo ture i roto i te kēmu ka, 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 ka tatū i, i mua i te, i mua i te, i mua i te kēmu, ka, ka haruru ngā, ngā tīma e rua kātahi ka tākaro. I kore, i kore rawa e kite tērā momo āhuatanga ki wērā atu o ngā hākinakina. Kei wawao ko tēnei tātou. Kei wawao. Taku mōhio i ngā rā o mua, kore kau he kaiwawao. Kīia nei he tiwhatiwha ka tū ki roto i ngā kapa e rua. Mā rātou te mauri o tō rātou kapa e kawe, kia, kia noho tika rātou ki ngā ture. Engari i ēnei rā ka tū ko te kaiwawao. E, ko taku whakapae koina te take kua ngaro haere ngā āhuatanga, manaakitanga, whanaungatanga i te mea ki te hapa au, kāre au tiro ki taku hoariri, ka tirohia ki te kaiwawao. Māna taku Aku āhuatanga e whakatika, he kaupapa Pākehā anō tērā o te Me mātua, me mātua utu te tangata, Stephen. Te mātua. Kare whānau ko te ringa ana kua. He rerekē i kai tēnā tātāwhāinga, kai tēnā rohe. Ngā kura tuarua, ka he tātua me te tīhae i ngā Ngā haki, o te whiwhi, koina te whiwhi. E kite ana te pātanga o te kēmu nei ki te hunga rangatahi? Āe. He aha ngā pānga? Āe, i a au i te kura, kua taetae mai mātou ki ngā whakataetae ki Orahi, ki konei, ki Waitakere, ki Tāmaki Makaurau, ka haere atu mātou ki Te Tai Rāwhiti ki reira tākaro ai. Me te mea anō ki neke atu i te mano ngā, ngā tamariki e tākaro ana i, i, i ēnei tūmomo āhuatanga, i tēnei kēmu. Ā, katahi ka, ka mutu mai ngā whakataetae, ka haere tahi mātou katoa ki, ā, ki te marae, ki te kai tahi, ki te, ki te pāti, i aha rānei, i aha rānei. Ā, ērā tūmomo āhuatanga katoa e whakawhanaunga, e whakahoki mai i ērā atu tikanga, ā, ki roto, ā, i a tātou, ā, ngā tamariki. Ki au nei e ora pai ana. He pēwhea nei te Ka kaha te kitea o te pātanga o tēnei kēmu ki ngā kura Māori, ki ngā kura kaupapa, ki ngā wharekura. He uaua te kitea i ētahi o ngā kura auraki, engari kai tēnā moka, kai tēnā moka e kaha whakatairangangia ana e ngā kaiako hākinakina, kai reira tētahi tauira o mātou kai kaitaoroto hukahuka, tētahi o ngā kura tuarua nui o nō roto mai o Rotorua e kaha tahuri ana ki te kēmu hei whakaratarata anō i ngā tamariki ki a rātou anō. Engari he mahi uaua, ko tētahi atu āhuatanga, he ngāwari ake te haere ki roto i ngā kura Pākehā me te whakaako ake i ēnei āhuatanga i te mea kei te rata a tauiwi mā ki ngā āhuatanga o te Māori, nā reira mēnā ka taea e te hākinakina tērā āhuatanga te kawe, ko te painga atu anō tēnā. Engari anō ētahi o ngā kura Māori o roto mai o mātou, he āhuahuaua ake te tahuri atu i te mea he kupu mahi, kore he aro, ko te waka ama tērā e kaha whakahaerengia ana i roto i ngā kura, he rerekē. Whakaaro koutou ki te haere i te kauhau i te rongopai o Engari, ētahi taringa māroko kore pīrangi kia tahuri mai. Nā reira, he pai ake anō hoki ki te reo, ki te hunga e hihi ana ki ēnei momo kaiaha te kauhau mō te hemo tonu atu. Ka irihia tērā kōrero i reira mō tēnei wā, i te mea i hiahia ana au te tuku i tēnei pātai mō te taha ki te hunga e hiahia ana te whai i te hākinakina hei oranga, te hunga pēnei nā i te tokorua nei, Tama Te Rerewa e whai ana i te whutupōro rīki, ana ko Karetai e whai ana i te kapa whetū, nē? Whetū, mō te whutupōro. Nō reira, ko te pātai, he aha ngētehi o ngā toimahatanga, ngā taunahua rānei kei mua i ō tātou kaitākaro, kaitākaro rangatahi Māori i ēnei rā, e tae ai ērā wawata o rātou? Ā, me kī nei, ko ngā wawata o ō mātua, ētahi ka tukuna i a koe ki roto i te ao mātauranga, ka haere mai koe ki te kura, ka haere mai ki te whare wānanga, engari ko ō ake wawata ki te uru atu ki roto i aua tīma hākinakina. Nō reira, i te mutunga, ka ngaro ngā, ngā tamariki te whawhai, nē, ka haere koe ki, ki te whare wānanga, kia um, tako i te reo me ōna tikanga katoa, engari, um, i ngā wā katoa, ka, ka pīrangi koe ki te whakaharatau, ki te haere te whakapakari i ō tinana, Engari, ka āhua tangi koe i ētahi wā nā te mea, ā, he whakataetae i tēnei wiki, ā, he whakahara, ā, taku aroha, he, ā, he mahi kāinga hoki, nō reira, me pana atu i te, i te whakataetae, te mahi ngā mahi kāinga. Ko, koirā ngā tūmomo, ā, ngā taumahatanga, ā, me kī nei, ko tēhea ara kei te tino pirangi nā te mea, āe, ki ōku nei, ki roto i tōku oranga, ā, Ka āhua rerekē te ara. Ia wiki, ia wiki ka rerekē haere. He rawa, he rawa. Tērā te mea tino uaua kia, kei reira te Pākehā e mahi ana i ōna mahi ia rā, ia rā, kei konei ahau e, e, e ora ana, e, me kī nei, e whai ana te ara, ehara mō tōku ake tinana, engari mō tōku whānau me tōku iwi hoki. Nō reira, ā, ko tērā te mea tino uaua ki te, ki te kite atu ki roto i ōku whakaharatau haere ia rā, ia rā. E, e toru ōku whakaharatau ia rā. Ka kite au i aua Pākehā e, e haramai ana, ā, e maha ngā kākahu tino pai, he rā mea katoa, engari, ā, mea tino pōhara au i ēnei rā, e, e ora ana i te, i te ao o te tauira, i te ao o te kaitākaro. Tangi Koina te mate nui, kua kore ngā rangatahi Māori o ēnei rā e kaha ki te aro ki tētehi mahi, ā, kua whakapōrearea koe tētehi anō hoki. Au e whakapae nei, mēnā i kaha aro au ki tētehi mahi, ā, mō, ā, ki te whakatutuki i ngā hiahia i hiahiatia nei e au, kua, kua whērā, engari kāre au i aro. I tahuri au ki taku wahine, ā, i, I mahi ērā mahi, ka kai, ka inu whia, ka haere ki te pāti, ana, kua, i runga anō i taku whakapae mā ngā pukenga ōku noa e eke au ki te taumata. Kore e whakaaro mā te, I guess, mā te upoko pakaru rā anō te mahi, te whakaharatau pēnei i ēnei poi, ka eke ki tētahi taumata. He āhuatanga tērā o te rangatahi mā, inā noa atu ngā tauira o ōku hoa, kua whērā anō. Ko whera anō. Arā noa atu ngā whakapōreareatanga o te ao ki runga i a rangatahi mā e ū pakari nei ki ngā mahi hākinakina. Mōku ake ko te wehe atu i te kāinga. I te wā i wehe atu au i te kāinga ko tērā tētahi mahi tino uaua mōku i te mea he tangata aroha ki taku whānau, ki taku māmā, koirā te mea nui. Hāunga i tērā, i te wā i hūnuku mai au ki konei, ko te, ko te whakahau a ngā tamatoa ki au, me uru atu koe ki te whare wānanga ki te ako, ā, me mahi rānei koe i tētahi, tētahi mahi kia whai pūtea, kia kore ai koe e noho koretake ki roto i te ao huri mai te, te whutupōro. Ā, nō reira, kei te whakaarohia ngā rangatahi o ēnei rā, ā, mō ngā tau 15, 20 e haere ake nei, ā, hei, hei mahi, hei pākihi mā rātou, ā, te aha noa, te aha noa. Nō reira, koia te whā, ā, te, āe, ngā wawata, ngā whāinga a ngā rangatahi o ēnei rā, ā, engari anō rā ngā pō whakapōreareatanga, ngā wahine, ngā pāti, te iwi waipiro, te aha noa, te aha noa. Mai rā anō mēnā ka Ehara i te mea kei a koutou ana. Mai rā anō, mai rā anō. E, e Linton, te miringa. He aha te, te wāhi ki ngā ratonga hākinakina? Ngā koutou e, he aha te wāhi taunaki i ngā rangatahi? Me pēwhea te, te tautoko pai i a rātou kia eke ērā, ērā wawata o rātou? Tētahi mea i kite ai, tētahi o aku aronga mahi ki roto i ngā kura me ngā wharekura, e aroha ana au ki ngā tamariki, ki ngā rangatahi i roto i aua kura wētahi wā nā te mea e ū tonu ana rātou ki tō tātou reo engari pea kei reira hoki te hiahia kia akohia i tētahi momo hākinakina, kia haramai tētahi tangata ki roto i te kura. Me, me mōhio taua tangata ki te reo, ā, kia whakahaerehia i taua hākinakina ki roto i tō tātou reo. Nō reira, tētahi, tērā tētahi pea, tētahi, ā, wāhi me, me whakapakari ake, ā, mō, mō tātou ki roto i ngā mahi hākinakina, me rapu, ā, me whakangungu i wētahi kaiako hākinakina kei a rātou hoki te reo, kia taea ai te uru atu ki roto i ngā momo kura, whakahaerehia i ngā momo hākinakina pērā i te kaukau, ā, pērā i te, te whutupōro aha rānei. Ā, tēnā. Ā, tino tika aua kōrero. Ā, i, i tēnei o ngā wā kei te whakahaere he kaupapa kauhoe ki roto o Te Arawa, koira tētahi o ngā raruraru, ā, mō ngā, ngā kura, ngā kōhanga reo rānei, karekau e, e rahi ngā kai, kaiako ka taea te tukuna i te reo, nō reira kāre rātou ka aro ki aua tūmomo mahi. Ā, Ka waiho tērā ki reira. Tētahi atu o ngā ngā whakaaro kei, kei te hunga Māori ngā pūkenga, engari ko te, ko te wāhanga o tō tātou ao ināianei, e ruarua noa iho ngā wāhi hei poipoi i aua tūmomo mahi kia eke ki taua taumata. He maha ngā wāhi mō te, mō te hunga Pākehā me kī, engari karekau he wāhi hei poipoi i te Māori i te, mā te ara a te Māori. Koira tētahi o ngā wawata nō mātou, kia whakatū he whare hei whakangungu, hei poipoi, hei akiaki i ngā rangatahi i roto i ngā āhuatanga Māori, kia tū kaha i te ao Māori me te ao Pākehā hoki ki ngā mahi hākinakina. I te mea ka taea te hunga Māori ki te tū ki te hei waewae Pākehā ki roto i tērā ao, ki tērā ao, engari ka waihotia tana taha Māori, ka taea te tū ki tana taha Māori, waihotia ngā mahi hākinakina, engari kei whea mai ngā mea e rua, kāre tino kitea, ko te pūtea, ko aua tūmomo mea. Me whakaaro anō hoki he aha, he aha ngā hua o te mahi, o aua tūmomo mahi mō te, mō te tangata, mō te whānau, mō te iwi hapū rānei. Ko tāku e mihi nei ki te kōrero a Tamatea, whakaaro, e tiro whakamua. Ko te pōhēhē ko te rangatahi ka rangatahi mō āke tonu atu. Tiro mai te mā ko te whare ia, koine tō koutou otinga atu. 40 tau ki mua i a koe, koe te koro kia māua. Nō reira, kei te tika rawa atu tātou, koira tāku e mihi nei ki a Tamatererua, he tika tērā whakaaro koutou i roto i te ao tākaro, he wā tōna kua kore tō tinana e āhei ki te mahi ngā mahi e kore nei me te mahi. Nā reira me titiro anō ki tētahi oranga i tua atu i tēnei taua. I runga i tērā kua tuwhera au ināianei ki te whakaminenga, mea he pātai a koutou. Hone. Tēnā koutou tuakana mā, i a koutou kōrero. Pai tonu kia noho te tai kōtiro nō Te Waipounamu me me ōna whakaaro mō te hākinakina. Hoi anō. Hoki atu ngā whakaaro ki ngā wā o mua, Me tā koutou kaha kōrero mō ngā momo pākiri, ngā momo mahi a rēhia e mahi e ngā tīpuna. Ki au nei, ko te rapu kai, mā te, nā te rapu kai, mā tērā mahi kia ora rātou i ia rā, ia rā, ka pakari, ka pakari ake te tinana. Are te mea ko te, ngā mahi hākinakina o mua, i pērā ai te, te ao o te tinana. Nō reira, kei te, i roto i a koutou whāngai atu i ngā kōrero mō te hākinakina ngā mahi a Rehia o āianei, kei te, kei te taho aua kōrero te āhua o ngā tīpuna o mua rā? Āe, ā, koira tētahi o ngā, ngā āhuatanga e, e aro atu ana tātou ki roto i te aro. I tika ana, ehara mā, ehara te mahi hākinakina i tū hākinakina anake, ko ngā mahi katoa, tika ana te kimi kai, te, te aroha mō ngā pēpi, ngā, ngā mahi katoa i whakakaha ai te tinana. He tino, koira te, tētahi o ngā mahi a te, te ao hurihuri, kia tino pakari tētahi wāhanga, tiro kau atu tonu ki tērā mahi hākinakina, waihotia te hinengaro, te wairua me aua tūmomo mea. Ko te, te uaua o roto o tērā mō mātou, ko ētahi o ngā hunga tae mai ana ki roto i a mātou, rapu ana ki ngā mahi hauora, ki roto i tō rātou hinengaro kua waiho te kōrero o te Pākehā ki whea e whai mai te hauora. Ko tō mātou mahi he he akiaki, he kōrero, he wānanga nama ki roto i ngā hua o te te haere, te haere te noho hei Māori. Kia mōhio. Momo ki te mahi. Hei aha, hei aha te waka. Hei āpiti atu ki wā Te Piri e mea nei, ko, āe, e tika ana, ka kitea ēnei momo kanikani, te Zumba, te Crossfit, te haere ki ngā whare whakapakari tinana i runga i te tāmihanga o Ngāi Tātou te iwi Māori, e mea ana koinei anake ngā huarahi e kite ai koe e tutuki ai ō āwhero ki te hauoratanga. Erangi ia, Ērā momo, he, he momo hākinakina tēnā ki a au, te, te haere ki te ruku moana. Ana, āe, āe, he, he tino hākinakina tēnā ki a au. Tuatahi, ko te taha ki te hauora, me te hononga ki a Tāwhirimātea, ā, ki, ki a Tangaroa anō hoki me, me ōna uri katoa. Whai poaka. Āe, he hao ki ra, e, tuarua, ā, he whāngai anō i te, i te whānau, ki ngā kai hauora i takea mai e ō tātou atua. Nā reira, he, he tino hākinakina tēnā e kaha whakatairangangia e mātou i roto i ā mātou ake hōtaka whakaora i, i tētahi momo rōpū. Erangi ia, kia whakaarotia te hunga e noho māuiui nei, e noho pupunati nei, e noho aha rānei, kai te kimi i tērā pire, e mea ana, ka kai koe i tēnei mō te wā kotahi, ana, kua, ko ngahoro mai te mōmona, ana, kua ora mai koe. Āe, āe, tēparahia rānei ngā whēkau, kia iti ake te puku, kai te, kei te kimi i tērā āhuatanga, kāre i te pīrangi ki te ako mea hou, kāre i te pīrangi ki te, kia heke rā anō te mōtuhi i te rae, kāore kei te pīrangi kia ngāwari noa te mahi. He hangore anō tātou. Kore tērā mahi whakamau poaka, kei roto i a koutou kaupapa tērā momo hākinakina? Āe, i roto i ngā mahi mō te iwi, kua whakahaerengia he whakataetae, engari, well, he, he kaupapa Pākehā i te mea nā te Pākehā anō te poaka i mau mai, nā reira ko koe e kaha, kaha aro. Erangi, āe, engari, kai reira anō te whakaaro, kai te, kai te, kai te tiaki i te taiao, mā te, mā te aruaru i ngā poaka i te mea kai te karikari haere i ngā, ngā, i te wā nui a Tāne, ērā momo whakaaro katoa kai muri hoki. Ka pai, tēnā, tēnā. Tēnā koutou. Nā runga i te mōhio he iwi ū tātou ki tō tātou reo, ko whai rautaki koutou i roto i a koutou mahi ki te, ki te whakaora i te reo i reira, ki te whakaako i ngā tāngata auraki mai, Māori mai, ērā atu āhua. Kāre pea i a tātou tērā haepapa. Kai a ngā kaiako, kai a, he mahi taumaha ki a mātou te whakaora tinana o te iwi Māori. Ā, mēnā kai, kai te mahi, ka, ka mate mātou i, i ngā mahi whakaora i te reo hoki. Ko tā mātou, ka taea, ko te whakatairanga i te reo me te ahurea Māori me ngā tikanga me ngā kawa i roto i ā mātou mahi. Erangi, mō te taha ki te reo, ki roto i tā mātou ake ratonga hauora, āe, kei te whakaora anō i te reo i te mea he mata tēnā ki tō pū, ina kua taea e koe te haere ki tō hāpori he kōrero Māori. Erangi anō, ki te taha whakaako ki a mātou, kāre i tino aro. I roto i tō mātou tari kua whakarite i wētahi rautaki i te mea te nuinga o ngā kaimahi i roto i tō mātou tari he Pākehā nō iwi kē, nō reira kua whakatū i wētahi karaehe reo mō rātou. Anō hoki ko te wiki o te reo Māori te wiki ka tino aro atu ki wērā momo, pērā i ngā kupu o te rā. Wera āhuatanga, engari ki roto i taku tūranga mahi, ko tōku aronga ki roto i ngā hapori Māori, nō reira, ā, kei te kōrero Māori i roto hoki i tērā o ngā wāhi. Ko te pūtake o taku pātai, ā, ko ngā mea kāre anō kia ū ki te reo, me whai take rānō kia kite atu, ā, ki reira pea kōrero ai. Ā, nō reira, kei te kite au i tō mātou rohe, he nui ngā taiohi Pākehā e tākaro ana i te kī-o-raki. Nō reira, i mua noa atu i tērā, kāre i paku aro ki te reo, engari ināianei, kei te mōhio ki ngā kupu o taua kēmu rā, ā, kua waea ki, ki te haka i mua tonu i te kēmu, kua waea anō hoki ki te karakia, ērā tūmomo mea, he, he mea whakapakari tonu i tō tātou reo. Nō reira, ā, taku rongotanga ake i te kauwhau a Tākuta Moxon nei, kua whai wāhi te reo ki reira, kua whai wāhi anō te reo i roto i ngā kēmu, ngā hākinakina. Nō reira, ki au nei, me haere ngātahi ērā mea e rua, mōhio ana au, ka pau te tau, ka pau te, ngā haora e waru ki te whakaako, engari, ki te, ki te paku whakaaro rānei. tētehi wāhanga hei whakangungu anō i a koutou tauira i te paenga atu. He pātai ki a kōrua, Tipene, Tipene nō Te Arawa. Hei te mōhio au i ngā wā o mua ka tū tētahi papa tākaro tēnehi ki runga i ngā marae puta noa i Te Arawa me ētahi atu. Kua whakaaro koutou kia, kia, kia pērā me te, te papa kiorahi i te taha o ngā marae? Nā te mea, i te whakaaro au i a koutou e kōrero ana, ana rātou i muri nei, ā, e hea te taumaha o ngā mahi ka kawea i, i ngā, i ngā rā tata nei, ana, kua heke ā tōtā, kua pakari a tinana, he oranga anō kei roto i te hui, ana, tē, tērā pea koirā te ara o mua, ana, ka haere ki tētahi wāhi ka whai oranga te iwi, ahakoa ehara i te mea ka tākaro ngā mea katoa. Engari, he, he, he whakaaro noa, engari kua whakaaro koutou o Te Arawa kia, kia toa atu te kēmu ki te marae, kia kaua e waiho ki runga i ngā papa tākaro whānui nei. Āe. Ā, arā tērā o ngā kōrero me tahuri anō ngā waiaro o ngā tāngata ki te, ki te tākaro i tētahi momo kēmu hou, ā, te mea nui. Ā, ko te painga atu o ngā rauemi Pākehā ka taea e mātou, e tātou, ngā papa tākaro ki ō rahi te hari atu ki ngā, ki hea. Ā, koina, koina te painga atu nā reira, ā, mēnā he papa raima kai reira, ā, mā ngā kōeko, ā, pakitiki, ā, mā ngā ipu nui, ā, te, te papa ki ō rahi, ā, e tū ai. Erangi anō, ā, mō te taha ki te whakaora, ā, ki te whakatenatena i te tangata ki te tākaro, he, he koina te taha uaua. Ahakoa ko te ki ora i a koe, ko te aha rānei, ko ngā, ko te painga atu o ngā papa tākaro tēnehi kei reira ana, kei te mōhio ā, o tātou whānau ki te tākaro i te kēmu tēnehi, ā, kua roa rātou e, e, e kori ana i tēnā kēmu ana, kua rata mai, ā, nā whai anō, e he hua anō tō te papa tākaro ki tērā marae, erangi anō, ko te ki ora i te mea he hou rawa. Tēnā, ā, tērā momo hākinakina ki ō tātou whānau, ā, kua kore e whērā rawa te tahuri mai. Ka kitea tonu te painga o te noho ngā, he wāhi korikori tinana ki runga marae. Mehemea he marae e, e haere ana te whānau ngā wā katoa, hei aha te papa tākaro ki reira, karekau te tangata haere ki reira. Engari, ai, he tino painga. Ki ora hi mai aha rānei, aha rānei te noho ki te marae. Tēnā, Jane. Tēnā koutou. Mō ngā tau e hia nei kua kahuri ake, kua tū te whakataetae Māori mō te whutupōro rīhi ki roto i a Rotorua. Ana, ko taku pātai, ka kua peka atu i te whutupōro rīki, nā runga i ngā āhuatanga o taku tāne. Nā, um, ko te pātai, e āhua rite ana ki tāu pātai, um, mehemea kua whakaarohia tētahi whakataetae ā-motu mō ngā tangata kaipara kua hauā, he kopa rānei, uh, kia whakakotahi, nā te mea he rahi, he rahi, uh, engari e muna ana. Uh, kāore e, e mōhiotia whānuitia ēnei uh, momo tangata. He tino uaua te uru ki roto i ngā whakataetae ā-motu, ā-ao, ā, nā runga anō i te pūtea, engari nā runga anō i te ako, karekau he kaiwhakaako i ngā kaipara kopa. Nō reira, koinā taku pātai ki a koutou, kua whakaarohia rātou i roto i ēnei o ngā hākinakina? Tāku e pono nei ka erangi kai reira ētahi wā kua whakahaerengia e mātou tētahi kēmu ki Ōrahi me ngā tūru wīra kia whai wāhi mai ai rātou kia, kia, kia kitea, kia rāngona, kia whāwhāngia tērā momo kēmu. Erangi ka, ka waiho anō mā, mā ngā kirimana, mā, mā te pūtea anō te ihu e uru, a te, te waka e urungi engari ā, ko kore e whēnā mai te tautoko. Ā, engari āe tika ana ā, te whakaaro o taku taokete ā, ā, he he wāhanga tērā o tō tātou whānau e, e, e kaupare ana ki, ki rāhaki. He, he, he painga anō uh, te whakatū, whakataetae, whakatū wāhi uh, mō te hunga hauā hei tākaro. Uh, ka hoki te whakaaro ki tētahi o ngā, ngā tuhinga uh, te wahine nei iti, Ruth. Ki mai, ki mai i roto i ōna tuhinga ngā āhuatanga o te Māori ngā wā o mua. Ko te, ko te mea rahi hei whakakaha i te whakapapa. Kia mōhio pai, kia ka ora tonu ō uri mō ngā rā kei te heke mai nei. Nō reira ko ngā painga, ehara i te poipoi, te akiaki, te māuiui, te, i aua āhuatanga, engari ko te tino whakakaha i ngā āhuatanga o te, te kaha, te rangatiratanga. Kia mōhio pai ai, kia ora, kia puta mai, kia puawai mai ngā uri e whai kaha ana, kia noho ora i te ao. Nō reira, he, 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 he rua ngā wāhanga tērā, kia, kia noho tētahi kaupapa mō te hunga hauā hei, hei wāhi whakamana i a rātou, He wāhi anō kia whakarangatira i a rātou mā e rangatira ana, kia noho rangatira tātou i te ao mō ngā uri ka heke hoki. Engari koinā te uauatanga, ko te nuinga o te wā, ko rātou mā e noho rangatira ana ka whakaarotia i te rahi. Ka noho tā koutou kaupapa, tā koutou kaupapa i raro i a ia, ā, tuarua, ka pēhea rā te manaakitanga a te kāwanatanga i a koutou e taurite ana ki tērā o te manaakitanga ki rōpū kē, rōpū auraki nei, ā, te mea he pai kē atu ēnei kaupapa i ērā rā e e ū ana ki te whakatikatika i te tangata kua hē. Nō reira, he pai kē atu kia tīmata i konei, ka kore hoki e kite atu i te tangata e e pukumati ana i ērā mea katoa. Nō reira, ā, kei te pēhea rā te manaakitanga a te Kāwana i a koutou? Tēnei wā ko tō mātou kaupapa e noho ana i raro i te maru a He Oranga Poutama, he kaupapa i raro i a Hākinakina Aotearoa, ā, ka tuku te kirimana ki tērā rohe, ki tērā rōpū whakahaere. Kei Tāmaki Makaurau nei, kei, kei Sport Waitākere, Hākinakina Waitākere te kirimana mō tērā kaupapa a He Oranga Poutama. Tokorima o mātou e noho nei i Tāmaki, ko au kei te uru, tētahi atu ki te raki pai. Tētahi e tokorua ki te tonga, tētahi anō kei te pito o Tāmaki nei. Nō reira, ko wai ka mōhio i ngā tau kei mua, mehemea ka haere tonu tō tātou kaupapa. Engari e kaha nei mātou te hui tahi, te kōrero tahi, te whakarite rautaki korahi me te kohikohi o mātou nei raraunga, o mātou nei kia whakaatu atu, anei ō mātou mahi, he painga tō tō mātou mahi, e mahi nei mātou ki tō mātou hapori. He kōhungahunga, he toenga kai, ki a ia ana, kua tutuki i te pā, tētehi mai ana ka pai. I tēnā kaupapa he oranga poutama noho nei au, i te taha o Lyndon. 11 pea ngā ratonga puta noa i te motu e whai ana i tērā kaupapa i raro i Hakinakina Aotearoa. Koinā anake te kaupapa e hāngai ana ki te Māori i raro i te taua āhuatanga te Hakinakina Aotearoa ka tukuna ki te taha o te hauora rangatahi tū rangatira tētahi. Ko rātou e mahi ana aua tūmomo taonga tākaro hoki, engari i raro i te maru o te Manatū Hauora. Engari he piringa ki te ao Māori aua tūmomo mahi, engari ki raro i te Pākehā he ko wai hoki ngā mea e rua, hākinakina Aotearoa, Māori tētahi, rangatahi, tū rangatira ka noho ki raro tētahi atu. Nō reira, he pūtea kia reira engari ai tika hoa, tōna iti. mea e mōhio ana tātou he nui te pūtea ka whakapau ki te whakaora anō hoki i te tangata kua taka ki te hē, kua ōmana haere ērā mea katoa, engari ko ngā kaupapa pēnei nā, kāre i te kaha manaakitia. Ka. Kia ora, mō tēnei wā. Hoi anō, ka timu he tai tangata, ka pari he tai tangata, nō reira, tēnā koutou kua tae mai i tēnei rā, ki te whakatakoto ngērā whakaaro e hāngai ana ki te ao tākaro, ki te ao hākinakina, nō reira, nei rā ngā mihi mai i te ipukarea, mai i a tātou, te hunga o te hunga o te kī, nō reira, nei ētehi taonga, e mihi ana ki a koutou, tēnā koutou.